Social media o tabuk o video mangpili kaisa je haino viral wngwi tongo. Norok viral video ni mangpili o nugwi mankha na je bwrwi khoroksa yago bag twijak chalti train o kasana nai tongmani. Tei bo bar bar kasana naio, aphuru no bo kwlai kotok wngwi kwlaiwi thangmani mangpili. Tei norok o mangpili nukmani pore norok saimanna chongjakha na. Tamni bagwi o bwrwi nijini janno amswk jukhima twiwi amswk risk khaiwi o chalti train o kanani naikha, tei o video mangpili boroni hinwi. Saimanmani mote viral video ni mote hwnkhe o viral video mangpili kasa phaikha Uttar Pradesh Agra ni hinwi saimankha. Tei saimankha o bwrwi twi paina hinwi train ni nokhorwi platform o twi paina phaiphuru no train choliwi thangkha. Tei saimanmani mote train o kajak tongo bini bwsa hinwi koktwma rogo kasa phaimani. Amoni bagwino bwrwi nijini janno risk o rwui train no kasanani bagwi bar bar prayas khaimani mangpili kasawi phaikha. Jephuru social media o o mangpili kasawi phaio, video viral wngwi thangkha.